mejor. Miren eso, ahora le saqué el flash. Perdón, voy a subir 3 videos. Voy a subir que de antes que no se veía muy bien, pero ahora miren, el flash arruina todo, pero miren sin flash. Ustedes no saben que... ¡Oh! Eso fue... ¡Oh! Miren, voy a agrandar. ¡Oh! Se acabaron, ya vámonos. ¡Oh! ¿Salió un olor a pólvora? Sí. Qué espacial, hermanos, qué espacial. Este va para mi canal. Va a explotar, mira, va a explotar. No explotó. Este va para mi canal. Voy a joder a todos los niños. ¿No explotan fuerte ahora? Hasta mi primo va a tirar una balón. ¿Y por qué no son tan arriba, papá? ¿Cómo hacen eso? Es que ¿cómo hacen eso? Ay, me duelen las manos. No, si se apagan antes de llegar, ¿no viste? Oh, no, pero, oh, este sí, no, tampoco. Madre mía. Oh, san. ¡Ah, suena súper fuerte! ¡Madre mía! Aquí estoy con mi primo que también tiene su canal ahí. Hola, ¿qué hace? Perdón, aquí estoy con su primo. ¡Ah! Mi canal se llama Diego. Ustedes lo ven, pero no sé el olor a pólvora que hay aquí. Eso es verdad, lo que dice mi primo. Yo con agua y salito. Mi canal se llama Diego Pérez. Separado. Aquí está mi familia. Hola, ahí está mi hermana. Está Mi prima. Venga, 2017, aquí te tengo en la mano para limpiarme ya.